Voilà quoi. Mais tu as l'habitude d'être conne, donc ça c'est pas nouveau pour toi. T'es conne encore une fois, comme quoi je pense qu'ils aiment tarber un petit peu plus ton cerveau qu'autre chose. Mais tu le sais déjà. En ce qui concerne la saleté et les marques, tu t'y connais bien parce que tu sais comment tu achètes tes marques. Ça a été coupé, désolé. قلت لك tu sais comment toi tu achètes tes marques وكيفاش تقدري تلبسي واش تقدري تلبسي على بالنا كيفاش كيما انت طيحي تي بيبي بلي زعما انت خدامه بصح ما على بالهمش واش من خدمه اسكو الخدمه اللي توريها لهم في لي ريزو سوسيو ولا اللي ما توريها لهمش après minuit donc tu m'as piqué plusieurs fois de manière directe, de manière indirecte. Je t'ai jamais répondu en fait parce que tu n'existes pas dans ma vie. Je crois que c'était une grosse erreur que ou les قيموك بزاف عباد parce que c'est pas comme si tu t'étais embrouillé qu'avec moi, hein. C'est-à-dire que tu n'as absolument aucune amie. J'ai envie de te dire Eva, Zaza, Yasmine حوستيها من دارك, Jazia, Chouchou. Je pense que tu as autant d'ex-petits copains que d'ex-amis. Tellement tu n'es pas une personne, tu es fausse en fait. C'est-à-dire que si vraiment Nes y a un faux qui te choque, parce que tu montres une image. En fait, si tu jouais aussi bien la comédie, les réseaux, que la télé quand il Hollywood. Mais jusque-là, là, je voulais pas te répondre. Même quand tu avec les événements, tu bhdil, on dirait que je suis ton ex. Tu m'as tellement, c'était ridicule. Tu qu'il naisse et tout. Sauf que les gens savent pas tout ce que tu as fait. Parce que les gens pensent que t'es. Parce que les gens ne savent pas que tu as voulu sortir avec mon ex. Ils savent pas ça. Parce que ça avec les principes. Les gens ne savent pas tout ce que tu as dit sur moi. Les gens ne savent pas les pages que tu as معاهم qui صارت لي la polémique. Les gens ne savent pas كيفاش حميتي البندير, كيفاش طلعتي عباد, كيفاش سيتي ميم تنوضي عباد باش يهضروا عليا. Tout ça les gens ne le savent pas parce que دائما طيح لهم انا العشرة. اه وي نسيت ثاني اليزي. الناس كانوا يعرفوا الحكايه تاع اليزي واش مي بون ابخي انا ما نلومكش باسكو كاع لي سبستانس اللي تاخديهم والعفايس اللي يطلعوا بهم لا لون وكاع خلخلوك شويه ديجا كو لا باس كانت مفوتيه بصح زدتي بهذوك زدتي طرتي. دونك ان كونساي نعطيهولك. تي على بالك واش الناس عندهم عليك ديجا برك زازا غير تغاشيتي بلا ما ندخل ايفا بلا ما ندخل انا اللي كنت نحامي عليك باش الناس ما يحطوش واش على بالك كانوا قادرين يحطوا. وقفت معاك جوسكا لا ديرنيير مينوت ميم كي الناس كانوا يهضروا فيك انا كنت نوقف معاك كنت نقول لهم نو وشحال واحد يجوز في هاد اللايف في هاد لا ستوري على بالو كي بروبوزيتك في بوبارطو كي بروبوزيتك في يما بروبوزيتك في ميديا الجيريا كي بروبوزيتك في بزاف عفايس باسكو جو فولي فريمون صح انايا صح شغل je te voyais je suis comme ma petite sœur je voulais te protéger كنت نقول مسكينه ما تعرفش parce que الله غالب moi quand je connais les parents العشره c'est important ما نقدرش نطلق aussi rapidement بصح non رحتي بزاف بعيد donc je t'explique qu'on soit bien d'accord tu restes à ta place et je reste à la mienne. لما ندنالكش ما خلطش فيك je m'en fous je sais même pas si t'existes تما. D'ailleurs ça sera la première et dernière story. انت par contre على بالي بلي حتقعدي تشوفي بس كون بعدا كيفاش ديري وين لازم تروحي ديري شعرك وين تروحي تشري خواتم وين تروحي ديري لي بيجو وين تروحي تشري حوايج فو بيان تشوفيني انا باش تروحي ديريهم. كش نهار ندير لك كود برومو @achète-toi-une-personnalité.com ولا قولي لهم يشروا لك une personnalité parce que je sais que انت ما تشريش. Donc voilà, là tu le sais, tu me connais très bien, je suis restée très soft. ما تكتريش parce que quand démarrer مليح je sais où انا حنلحق. Donc reste à ta place et moi je resterai à la mienne. Je ferai comme si tu n'existes pas, exactement comme j'ai toujours fait. Tu n'existes pas. Et voilà. تحبي تدخلي في الحكايه ندخلوا معاهم ثاني ماشي بروبليم باسكو يا باك je suis restée un petit peu calme pendant une période جبت على les réseaux sociaux et tout le monde a remarqué. Je me suis calmée, je me suis dit ça sert à rien et tout. Ça ما تفهموش هكا pour vous c'est une faiblesse. نسيتوا انا كيفاش عامله تاع الصح. Donc c'est pas la peine تبعتي لي عيبات comme d'habitude.
وتبكي للناس comme d'habitude. Ça sert à rien. Ça sert vraiment à rien. Pour moi, tu es morte, mais ça, tu le sais déjà, je te l'ai dit directement. Oh, ouais, j'espère que tu n'auras pas la même fin que Marilyn Monroe, ton idole. Hein? Même si on sait toutes les deux que tu. Donc, sur ce, le معاني فهمتيهم والميساج لحقك وكلا ديري روحك نية بس كانوا ما عرفوك على بالنا كيفاش ولي في الجي ويعرفوك تاني ابار كيلكو بيرسون اللي مساكن لعبتيها لهم et tout mais ils finiront par comprendre. Comme قلتي la vérité finit toujours par éclater. Et quand tu es sale parce que كنتي ضايعه روحك جاب لها بيكي كنتي تكتبي في ميساج كنتي تشوفي روحك في المرايه quand tu es sale تقدري ديري والو طوط وتباني تكسيش راسك. Donc voilà. اللي يحب يدخل روحو تاني في هاد الحكايه مرحبا. Moi je suis de bonne humeur en ce moment, je suis de bonne humeur. انا كي صرات لي لا بوليميك لي جون نو ساف با كيفاش حميتي البندير كيفاش طلعتي عباد كيفاش سيتي ميم تنوضي عباد باش يهضروا عليا تو سا لي جون نو ساف با باسكو ديما نطيح لهم انا العشره وي نسيت ثاني اليزي الناس كانوا يعرفوا الحكايه تاع اليزي واش مي بون ابخي انا ما نلومكش باسكو كاع لي سوبستانس اللي تاخديهم والعفايس اللي يطلعوا بهم لا لون وكاع خلخلوك شويه ديجا كو لا باس كانت مفوتيه بصح زدتي بهذوك زدتي طرتي. دونك ان كونساي نعطيهولك تي على بالك واش الناس عندهم عليك ديجا برك زعقري تغاشيتي بلا ما ندخل ايفا بلا ما ندخل انا اللي كنت نحامي عليك باش الناس ما يحطوش واش على بالك كانوا قادرين يحطوا. وقفت معاك جوسكا لا ديرنيير مينوت ميم كي الناس كانوا يهضروا فيك انا كنت نوقف معاك كنت نقول لهم نو وشحال واحد يجوز في هاد اللايف في هاد لا ستوري على بالو كي بروبوزيتك في بوبارطو كي بروبوزيتك في يما كي بروبوزيتك في ميديا الجيريا كي بروبوزيتك في بزاف عفايس باسكو جو فولي فريمون صح انايا صح شغل je te voyais je suis comme ma petite sœur je voulais te protéger كنت نقول مسكينه ما تعرفش باسكو الله غالب quand je connais les parents